Итоге ханым кинди корачилер бит, бестен сирбе үхүс күнен, неделевик күне аптурун нюк, унаттан бу неделяга дихиге сахаджан нугар басты көле неделя күне болды, но он букаварагатыгар, бу кылгас неделя үлетин кемя сағаламбатан хеха агарда болуқтын. Сарсын бейхеда дуутердин аниме өрбел күндер болуқтыра, но хоттан бу 15 сыл анара өттүгар түрден 5 сыллаққа. Бу күн кыйы парада бол бутын көрдік, бейхеда дуутугар сарсын улу Москва кейін болу сатыгар параттан парад нергиева, но буквально тут парады баре керек биттен тыңарабыт. Отон, бүгін биге қаз бидебет қаған андай дуней мабыт жаң намыран, олақпыт көнерін тулибакка күйтебел кәтехебел, олар әрутта қатчықтыны түміктен даған олақпыт рүху күрдік болу дуан. Тені тоқылар еғай, қаз дай үлі ләбәкке олар бұт тәрілтелі жылғалара қайдақ болу ғай. Биге өйбіз сана бұтыр құттан оларидда дуа. Бұт оғынан биге бүгін сехілі кәпсет еқпет. Күнді көрәншілер бі тегі бәғі саналарға сын кәпсет ебіт. Қамытынан қаяндағыны күттіғаны әрін ағыз 914-219 сүрбекке 612-ден WhatsApp-ыт нөмірі. Етенде студияға нөмір бі түрден 2-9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 -
үбүлүйү белетир жары күндөр бет бу солустататтан тегин биз пакка барыяга хамоё кеген буйыл биге буйырыгы жанмы туран биле туратан парады юмен токсус күнүгер ипадакпыт оларын сеттон бесыл болан барын эргиллен бу бесин сүрбет эдис күнүгер биге тон көйөргөн билбет парады эмекистен тенендере бит оноха бу бесин сүрбет эдис күнүгер фашизм кыйбы себеске союз кыйы парадын териен оноха сарсы москвага кыл болосо кабу парад актылыган онно сахаулаттыра эмек кытталдар бит бу эме улус үрүлөк деген мерине кораттан танкист денис кырялып бу күндөргө күскө белемлене кетчар кини ийете бихиха мирнеттен Светлана Ивановна Кырялова эфирге таксар. Светлана Ивановна, үтө кеха болду. Кетиңнен сүйгү сагам сирин көрөчүлөрүм. Бүгүнкү күндө кеткен жөндүн сүйлөштүм. Мусулдан иштен. Мит чаларда армияга мырылган та коракка отчетный военный округка. Бартын күлгүнүк ахан танканы үтүгө өрөкөн маршрутунан аяннан самый теория тенеме самый чалкай көддөрүнүн ситиспите ул ийин ону белеттен талыллан Москва военный округа икки он на тиен лакан отбор ахан парадка белемненер сүрүн составка кирет белемненен кирет радон кутулах чекенге арай мактара бартул буйу онны гатын анны кулахан те парадка кытты та бу эхел хас бидиги тиет кыды долгу тулах буллага ди эхеге дагы тине кытты бу парады көрө бар эстага бекитти сиздин микрофонун алган кемсер багылды. Оннук бүгүн Денис парадка кытты та эрде билбите 90 майда бигионда кийин Москва кыргыл болосу тегер пригласительнигинен кийин агатына мен келген менен Анатолий Револьевичтин кыттыктагы деген көрөктөгү деп болгон. Онтубу деги бирок мен кийин булам бут токтон калды. Отон телевизордон көрөк болгон ди. Телевизордон көрөм бу. Сылынаги. О, долгуен дага буллага ди. Андарык. Ага. Белемнени кайда бара турур үйүнө? Туу кепсири. О, түндөр күнүктөри белемнени улуг туй баккасы жай. Түйдө кенне макка жай. А, Москвага келем барын бастан ул Подмосковьяга белемнени специальный токка кайда кеп калды.
цианы манежка белемленелерете, он тенте Москвара келем баран тюннери белемленелер. Агыяк үстю час утуят эмие тептер ұстаналлар эмие белемлере. Эте ән болын Денис Бехеха Меттон бұл білімені түгенеттен видео ұстаныттан, анты бұхай зақсараттан көңілімәтті болады де, олды болы Бехеха тей видео ұстаныттан, ол түгенен білейін көрін ағыққара бағалысты. Күнді бір дөдулақтырым. Улу кейі юбилейдақ әттон 5 сылынан әғірділейбін. Бұ кейі парадығыр сұраға соқсы пет Хоса Хәбір Игнатьев Иван Яковлевичка, онна бары ветераннарға кыйы тугар бәйлерин тыннарын толук бербит саха буйттарыгар аныбын. Этеңге болун. Эйле халланы багырыбын. Нагачы дети курдык оттон биге Денис Питагарда тим эттибит. Ан окоттон бу манны курдук. Энерге дылы долгутулак түйенге хаджан итти биз булан гадды пута алысы чей. Оттон тугунан жарыктанарыз. Денис тугунан сөбүлән жарыктанарыз кепсеңер багалыз. Денис жартанара элбек кочигине менен баран ки восток корка верина ген кенинен ара үлүхүен туран жаттан мыта онто дагы багар кемел болу түрген ылыныны ыларга кылыгыра онна восток местеля Владивосток эти үрөк кагаларын иге восток местеля онна үйкерней 10 жылда Геймер бүтінен аңдай дұға әме білдір, көсіз бастың геймердер істерге кейірі әме ұлықаның мұнатты болары әметі, танканың үйтарға көмес біті болу өден сарбаға, харбақта бақпын. Бетіннік. Наға шөйе, бүтірші бұртығыр бұрық өқтіға өдіңіз, де онында күйе болысаты, бұл күйе парадығыр, кейін болысатыға долгүйе қамарын бейгетті сақаджаны бары долгүйе кәтігі өқпет, күйті өқпет, екі ол бұт көттарын, не бейгі бір дұйлақты бұт. Қаған бітері Сұлыспата? Сұлыспата, бұл бақшыларғы бар бұт әде, бұл үй ағаланында үхісті дүз чеғылағы Ага. Бұл парад кенеттен келер бұл ағын? Парад кенеттен келер не дейді болан бары? Омнылы бат сұлыспы бұл бұл дәбет олық. Историяға кер бет. Болан. Бары аймаққа бұл историяға күзіл көміт сұрғынан құрылын жекейді бұл. Әбе аға қаса ғылау құты Светлана? Бұл баста көң ғобып болар Денис. Икки соғыбыт Аля, Мишкина, Анатолиевна, Эмикер Геднек, Анатолий Револевшин, Икене Бэхэ, Жолым Битчом, Аны Гүнеги Күтеві. Онда Денис сетігітінен әйгенер болбаққа бүтін сақа херен жоны немей бөртті. Бұғыржық бігігі үкі ол бүтін етті. Аматтан имет өріттіақ ол күтті хәдері бігігі істемет. Оданты бұй бүгін бігі қасы бәсті дақсаңғат. Ханаатын лестіпік кетігер, маңның күнжік история қалыр. Үті түгенге күтті сұлық күтіттан бігігі өребіт. Оның өсі дағаны беттен бір сетігілер кәлі тұрдыңдар дек. Мақтан абын сұлан. Дәрі? Танката астының байыбой 172 болар. Бүз шеренданның оңға фланғанның ике робота телевидені ұстар өттілен барылар. Оңан кенкірер табықтар бақты бұл жаңын. Түбе әкір өкпілін сөбе өттіп жоғына? Де, чүгей, бейі асы барады кәті әбіт? Москва бірімесін 1 час кеден, де ұнаттың бігеға 4 час болыр болықта, қаман бұл дөйді парадың көрімміт, бігеге бір дүділі ақпытын неме қаяндағын ұнына көрек біт. Светлана, еқа мақтана бұн? Еқа мен мақтал. Де, еті көрдік ұттың Мирнеттен бігеге сүйәске қобаны ғырты бұт, күнді көрәкшілер бет, аны салғы аянатығын, бұл білеген бұл күндерге бұл бүгін деққа, әме бір үрілі
тон сохотчулах сонун дякавлага. Ди вехеблюлухн электриге гулиге жатты хайсвотин специалистеригер савыстана мотоциклары туттактатылар. Бу элбасири карьер үлэхтерге сүнкен өйөбүл булар. Ну хатта техниканы улус бюджетин сотугар атыластылар. Клюстер улус бахлыгы Владимир Паскычын туттарда. Билеген темир көлөнү белектеппит нам онна балганнан электригер Тихаевствотен специалисты нулелир Сергей Васильев когда беги себя скатах собот Сергей Васильев беги хатан был бегун буюрулях тугане капсиала Сергей Петрович чуть-чуть Сергей Петрович, я бы кинелиген сюрюндюрев кинди, бу тиха эсплатия бот-бот-бот дегелле, джечуи боллаха. Анан бу киттимир көленел бут кихе джон юрюгит үксе үрдэ хоғы болуа, кайдах ылындыгит? Атон, иллерин курдук, күтүмлөөдэ хонун курдук болан келле, киттимир көле. Эдер селиштерге маханалар бутыгар, хичер бутыгар, онна хайлыктар бутыгар бутыгар. Я канан, Тимир коллега для, я говорю, бит, вот мура, вот. Угу. Убивин, вот он, крепко курдук. Вот, вот кто, вот кем я, Эрик Дигит, я па. А. Ну, парак, да, то, что было тут. А, бугула на онлайн парак, как это же. А на эти сурьёдары нам тоха бить, а ты мне бирэллер дьян. И тихать дагай, тихорун нагай. Это было на том, барда, ватап, что было, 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 что онлайн аппарат, онлайн аппарат, он ходит, дистанция не тут уходит, барда берешь. Итак, ликью мы улягаем на скаках, да, как мы любили Сергей Петрович. Вот и Тимир коллега тоже видели, приводил тургетан бери. Теперь я тут уже видел, когда у стадия лар камеры к мулле готовится. Араха бить не пахла. Че, арахс, арахска, Сергей Петрович, если бы леген тур онлайн, их кабелем не нига, хотя бы не бите, а он те парадки хитлеры бить уехал бы леген. Оно хотя бы леген биги кюнди грешлер бит. Эпитим курдук бу Джан Кеннеттен каз бит дебит, бу магны качакта на кеннеттен биги улага хамнаска тахсер бит, но тон кюте бит кете хебит. Оно ха бу магны Джан Кеннеттен үп катчы өттүнен өрүттүбүт кайдак болугай экономика бут сайды салгы кайдак болары гар биге билеген бу келер түйүм акпетер кепсет якпыт оно тоттохлар ийлер болуктарай бу казда үлөлөр кылдыр бут эрелтелер жолгалар кайдак болугай үбү санабыт рукатын улар идде дон ол туй туганан биге келер түйүм акпетер кепсет якпыт кырашлар бит оттан биге whatsapp бут номерге сурья олар арым агыс 910 219 сүрбекке 612 Я уверен в своем выборе и знаю, что у моей семьи надежное будущее. Будущее с Аргыс Кредит. Аргыс Кредит. Накопление для будущего вашей семьи. Не оставляйте малышей без присмотра. Храните спички и зажигалки в недоступном для детей месте. Расскажите детям о пожаробезопасном поведении. Пожар легче предупредить, чем потушить. Лес – наше общее богатство. Сохраним его для будущих поколений. Группа «Эталон» представляет квартиры в Петербурге и Москве, готовые и строящиеся, рядом с метро. Выгода от 600 тысяч рублей. Группа «Эталон». Офис продаж в Якутске. Телефон 318-222.
Внимание, внимание! В торговом доме СРБК ликвидация коллекции. Скидки до 70%. Спешите, таких цен больше не будет. СРБК. Мечтай шире. Живи в своей квартире. АО ДСК. Доступные квартиры по разумной цене. 33 13 28. Когда говорят, что это сахарная была пандемия, конечно, экономическая кризис, тен такси была на белемнер, будто он Ильдар Хан, если Николаев Бега, канал бы тыгар интервью, тынки не гар, как сам тогда. Он ухотен, олох чолигар тюхюте, кайдах был логай, пандемия беге, харахпатыттан то харахпатыттан то каридари. Будто он экспертер бетин кытта кепсетиягин, бүгін беге сейхелеттон экспертер бет буманна Иван Васильевич Степанов, кескел индустрията керілті директора бар. Вам слышите, Тюрки Хэнден? Тюрки Хэнден. Айтал Игоревич Яковлев, история билимен кандидата, Хотгулин Федеральный университет Адацена. Айтал Игоревич, дроба. Дроба. Сюда он Владимир Владимирович Аржаков, Саха Республикатин общественный палатный аппаратный палатчи. Владимир Владимирович, Тюрки Хэнден. Тюрки Хэнден, Кюнди Гурачудар, Талбан Ирикет Кулахтара. Ага, бу билеген оттон саңалды бар тешейди хиллер болла, бу биге, бу этергезулы бейни изоляционный комитет, бу манны хачықтаған кемдеріттен кыралан оттон тақсан ревитке қынады, бу бұл хиння сотыры кемдеріттен көнюеға, олар әре хачықтыны түміктен деген олық құтыр күгірдік болу дөденді етелбақ кейін елі яқызыр болықта. Туқылыр ебар болуға, әйлі ханағыты, әтшонтан саңалдыттан хағылық қарай, кім сағылыр? Мен сауал үйгін тап бастадым. Кел ба, сағыла. Кесейін әртігіп бұғыла, кел ба, үйгін. Сағылым. То, Олег, маңы көттақтың ұлғана, маңы құл әрегілер так или иначе, да, в любом случае бар болалар, Астория бұдың көрдіқ бетіне, кемнеке кемнері көрдіқ, ерті оқар әнік офисуаға болан тақтар. Ол кәнеттен кеге жон көрмете, саната, әнеке, кескелем еуларыға. Оның әтін, мен көрірбінен бұл біттан қалтан беге саңа ұқылатты керен әрәбет. Оның әті бәр білерге тәжірбі көрдік білген дағыны бұл беге скайп нөңі, технология нөңі, коммуникацияны олық тұбыт яқығында. Күн айын беге үлебетегер бұл маңдық зумынан дағыны үлебетін кетабыт. Оның бастатын тұрын әті нік цифровой қолуқы керебіт жүгіған ер, оның ағын ағыланына, енегеді нәрсі көзге ететті ғайден еға ден ұтым инсаны бұн. Оның та жүйе ден республикатер нәхелектерге, деребілдерге оқсайынан интернет екен сібәсі жүйеді қырау керен ер, конечно, 100% бұл бата. Еті бұл ағыны енегі оқ инфраструктурада, әбі әт сібәс бар бұл оқтар. Оның та это только начало Еханада. Мы не можем. Әңгін раз общественный организациялар айтып тұрды. Креативный экономика көрек қанады.
Оларды жетегер олырын, самазайды кеге бейті олырын, бұр айын тағарын бейті бейтін қачыныстақ, ондық кем келендерден үстіпе оңырылдар еті, бұл маңнық профессиялары суық болырлар. Үрелдер 10 сылы егер, 5 сылы егер суық болуқтыра үйінген тұтан қабан өлі ек болуқтыра. Эпидтері рақты, бұл пандемия кәлін олық түрбеті дәмен бейді. Да, бұл бұл дарты көте. Олғыр боланы, тәңдің әкірді құны бұл үс, механалар үс профессия қалыр. Тоқты болуын, да, тоқтаны кәрі болуын, пандемия болуын, тоғыры олған ғориялар болақтарына үс үрін профессия қалыр болды. Бастығынан IT сфера ғолелер жөнілер, қолыр болу пандемияны көрінде, вот, экономика қамсы тоқтан алыр, тұран алыр. Оның бұланы IT сфера ғолелер жөнілер үлілетілер, программандан бұл обеспечені, кем ұйбана пен құрдық. Кейінен, ну, бастығынан, конечно, бұрастыр, бұрастыр болу тұрандар болу пандемияны. Олады кейінен Киев, Кейдор Убетін, Хачер, үлігіттер бұрастыр, кейінен IT сфера ғолелер жөнілер, онтың үсігінен болуғаны преподавателдер. Оның қолғыр тәңдің көріпіне бұл инстаграм ұлан көр, баса ұлан көр, қатшыны бастан қайдылық ұңырау жөнді болып бұттыр. Біле кеме әрі тұққыры үйретер жөндір қоқтан керім болып бұттыр. Маны қысқа айтынан, дұғынан үйретен, қатшын ұрауларын, бизнестерін қолғырда өтті кейті коуч, тренер жүндіктен болырлар, кредитивный тоқтарды. Хақы әрігер емек оғысты дейтті, бұл дейтті, күнеғыл оғылық үстіңтіға жетті дейтті, да бұл. Еменні күнеғыл оғылық үстіңтіға, үстіңтіға. Үлгелей бүлін, сыненар бүлін, әпшесіне месті, оны жеңден болады, да? Оны еті үстіңтіға, бейт тоққа мүлімін қалы. Оны кейолоғ Ағаларын жөндір көрбек болақтырын ағаларақ қарасы тұтаққан баран қара кейхәңгер өлгейіп болдағына білген жиен негір болған жетен құлығын деқеді, өліпілетінен нұқты бұрын. Оны күнне ағалық өлгейіп болған тағысты. Владимир Ильич, мен сөбілі ағында. Общество өй ханатулар еді деген общественді палаты кейтін бөйтін ханатулат елі ақын. Общественді Оны болды болыр, оттаны бұл бейхаға олыққа жаққа күніне олыққа жаққа үрі ақындасқан ашу өй оқ болығанне. Оны болды болыр, қол бұрын әттіққа бүгін бейхаға әпшесіне палата полинағында мұнығы болды. Әме бұл ұдалуынай режимінің зум программа шерес қол бұнанлар әпшесіне палата шелеттері үлілі әтілер. Ол әбетер бұл үлі қамдас бара тұра. Ұнаттан, ғамай білеген тек білден тұрар бұл үлі ұрыйынырға. ұрыйынырға, әрі мүрті қабәстіғақ ұрыйынырға нехелеттігі жек жекінеге үлді ғырақан болар үлдейдерге. Ұнаттан, әттіққа мен қолыры бұл коронавирус пандемиетігер бәйім кемігер әме рас бұлғанынан бұл ұлғыстабыр қаджы бұтым. Ұнаттан, ұрыйын Үлі үлір олдыр. Үлі қамнас сетіме бұсқылыққа бара тұрар. Тоқтауа бар. Нехелек жағалталары, ойын жағалталары үліні қамнағы тәрі үлір олдыр. Оттан немеге қолыбыра болуын сөп, әттіққа бұл депутатский корпус қолыбыра сессия ғытықта квартылғы бейді. Ол онына қолыбыра жек елер ол мұстағандыға атшабыды квартылғы бейді ғытықтақтыр. Одынан, мен өттен бұл режим, мен әкпар өттен білемінде болары болдар бағарамын. Оттан наға оға батыр, мұны көбген қоңыздық бұл болығы әнеттен бейге чөлдіруе бұл болдар. Айтылы үйгірінші, чүші бәдің әттінде, креативны экономикаға бейге жоқтайық біттенде. Әте креативны экономика дермеге қайдақ өтті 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 Құрсындығы тақыны, әке ұлық, әке футур ұлықтар құрын бұттары да, 5 үй ортадылар. Бұл емін үшілі тақыны трансформация формы труда де. Роботизация, новые технологии приводят к тому, что, ну, кейвілі тәген ұлар ерді. Емін үлі сүрін сұмысылы ұлар ерді. Олата үлігерден бұл ұрқыны 5 үйіға ұлан көрді құны түгілі Линнің қара өлетен, шақта өлі лейлер, маскерді, тұр ден болдағына білеген өледен маңдық бұл ноутбук өлі ұрандар, телефон, маңдық смартфон тұтан өлі ұрандар
бейлерин олоктурун качынах тахтар. Это креативная экономика, холо, постиндустриальное общество. Оно холо, она эти никакие битары, эти индивидуальные предприниматели, инстаграмынан, тухтурларда, вот, берген качылар, тугур юретеллер, тугур айыллар, осынан тухтур. Тугур были хангаран негерян дехада, вот, аян тухтан, блогерлер, мехайлар, реклама вот, холо, вот, креативная коммуникация, IT-технологии, IT-сфера. Он у меня навар, холовур, был лохлори, это день, кихи уже игр кинягалды. Оказывается, джигар оларонгун, ноутбук неге оларонгун, эн качина оңырухын хэбэ бүйткен. Он у холовур пандемии, амана, бұл кем тақырай? Шахтаға газ косту, газ косту, чок косту. Отса сваркалы кем барарай? Рабочий жағы кем барарай? Жені кем тұтырай? Бары болғаны жені аллақтарай қолғыр. Бұл мен маңық жываңы адам маң телевизорне, әй, смартфон дүңе, қатшын ұруы маңық маңық кендер қолғыр. Олық күнәу ұлығын ұлыр етті. Государство, общество, но ученыйдер әті қатағы ұттары жоңға бұ жекелен дейді. Олег, Уруткен был она, блин, да, она, ну, кто ливит, в общем, бит производственный процесс, она, карат, таламбаран, джон, тостус, пауэр, был один. И ты, а тут есть индустриальная эпоха, как когда-то. Она была она, берем, я вид, толстан, улягар, калявин, алтага, бедам, бараган, день, это вот связано с прошлым укладом жизни, блин. Интеллектуальный, или креативный, творческий, или был бакка, или игны на лимите. Он, ну, режим, говорит, так, таки, блин, да, но... Милин, була рибаран кемига, фрилансер, да, аутсорсинан жарктанар жонно. Креативтан тугар оран товар тагаран оран жонно, услуга оран жонно, жа эти инники бі полар дианны вынса. Оно креативная экономика де тахта то, мен бир, эта экономика, бле, началась тахта основанная на результатах интеллектуальной и творческой деятельности. И табитнен ивенен вилен продукта гарыта, или итнен вилен. Допустим, бу сата серега, креативная экономика не креативные индустрии, где она, и те, кто были народные промыслы, художество якутское. Вот. И ты, Кира, и ты понятия. Он бегун был на беге, Альбина Кычкина, как так обсерт вид, или полномоченный по защите прав предпринимателей, бизнес-омбудсмен. Кины был на ты что байты, как ты, ты, опционально, эти направления были местные производственные куиска, я хайнаран бариханада. И ты не кайлда ты лен алтавтора. Басатан тора не санавар ты жригер амин поддержка барихта. Ты а ты рахам да влади жомна опцина. Инди ладно бу сайн сирастан там. Горе сегнан глян. И ту вон аурон сеп не тем не менее все пускай кора кайл бу бакат то ты лен ту на метод худо хай. В первую очередь ты креативный на сериалар бы экономика вот опцина не сайдин сепеля. Очадо биге булганы билген бу экономика бутын сайындарыга бу билген өрүттөргөр оңорун тахары бутын эбетер креативный экономиканы сайындары кана деген тартта. Бу бир нола хорна. Бир нола. Ага. Бу биге сакайрин аңырда сакайрин эрелан көрөп да бу Российская Федерация. Бу пандемия оно бир туу көрдү. Интеллигенция болгон жана тоо сияк хахере экономический түнен наха хаябатын яны бу технология бу наха качакта мада дека да ол якына биги көбү бюджет барата улухан добывающий компаниялар оңорулду бу биги бара хам насбут барата алар болса Роснефть Газпром олор налог төлөндөр биги онун оңорулду колобур оно креативный экономика көйгөйдө жаткан алат эн улух Кыра нехилине кыра бұрыгына көзіпті. Бәр бұлағыны де. А, онды көп. Хәдер оны білген оны интересіне вопрос. То екіні ғылай государство, оны бұлдағаны оны көр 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 надо учитывать весь мир. Глобальный бит толкуй надо. Продукция. Например, ол же Великобритания, Южная Корея, Кинедера, музыканера, Кинедера, Барта, за счет глобальной тыкпалку и данную для третьей экономики на своей народе. Бей меня на покупку.
Атаны те билеген маннык тенен көрдөк атын регионнор кеттеген теңлеген көрдөккө бишики бу пандемия кимигер экономикага төһө роспоттар жон бул бидибити бу республика. Атын регионнор кеттеген көрөйлө бар битеде. Эмлен экономика кеттен чола. Экономист болуп жатсың, региондор экономика. Мен деп вопрос кырадык. Жонтан деп кетем. Ага. Бу Россия эгер уполномоченный мне по правам предпринимателей Дембаха, Олег Китов. Окей, бета улахан анализ орбут Россиердине экономической, ханник регионнар, кюска бле пандемия камигар, коронавирус камигар, нагеленина поддержка лыжга, экономика на поддержка лыжга, антикризисная мера в бетарийнце. Ола нового она бегит в Сахасире, обсайнан, он игар кипит, а он без. Он игар. Ага, регионнар канце. Ну, ладно, беги, то что байты надо лах мералары, дела не херовпит, килдеры не херовпит, вон на бу сахасера опциона территория это лахам болан раз на зона на адамта, арктическая зона, где вон на городской сельской территории ларге, олин, где ты тугар, да кто что стратегическая бег, хамсанан, тогда когда по и не гад делают, тем ба. А так, пока точно так и не Владимир Владимирович, НБМ больше ценной палаты, была нога деньги, не когда бен то хотел, когда чулигор тюхуге уле барихтага я навар. Это была когда была. Тон, биега вот она, бедрем курдубо повышенная готовность режима. Бугыл кулун тутарган эти күнүгөр 10-15 билдирканука анан бу балыга жүрүшкө айтып. Аны бу бехага повышенный готовность режимы белгиленген аны уулу бакка турар. Эмне гана настан бу итет элди бүтүн күндү бюджетке олус элбек эти гыл хорумнун уулунна бу реальный сектор экономика лидер онна турсандан жөн эрге үксөй берип эле күндү бехага бюджетник көрсөтүп олус элбектер. Олох анастарын төрөйүнө бу кийдер олорагандыр удалыны режимге өлөлөгөндөрө бу барыта бюджетный курскада болот. Онотон биги билген дөтүгөр государствовут бу малый предпринимательствога меры поддержки өлүнөн олор мүмкүн нак ол холовара токто үлөй камны туралды. Ол эбетер бу холовара 19-нче мөхүббетенче кереңе бу малый предпринимательствонун средний предпринимательство субъекттерге көмө оңолунда окейде булганы кайыскалары арас бу источниктер государственный де бюджеттен федеральный де бюджеттен ол эбетер холовара реструктуризация каникул отсрочка денеме баалар холовара понятиялар бирген ок кредиттер эме бу төлөгөн кыра унна орто бизнеске ден аны тенен бу налог төлөбөрүн эме ухаты тугунан кредитная программа бу занятость программа тугунан кредитная программа кредитный каникул реструктуризация ити чагар отом ити бүгүнкү күндө хати текуче характерда көмө вот антон туранде бу билеген бу повышенный готовность режима угулунда гана бекага бу экономика бу чөлгө төрөйгө же ол булан билеген оңголло турар обсуждение бара турар ондан ситерила була сонда бетин көрүүлөрүн эме оңорон олор ону то билден турар бе бу федеральный бюджеттен эмие онно эмие күскө мен олдыргар бу возмещение ден өйдөбүл колору бар бу жизнеобеспечение систематыга кирбит тарифтерге эмие тугунан онно көмө өңөн оллукта онно бити ити үле барата бара турар но онтон бу билиги тутулукта бу балыгында өссө төө угурутта тын токко деген не кенне билди бат деген күндүк болот булага ди. Аны ока бири бар деп тер олорок тактып деди сизге көрсө холукка. Аны аны ол барда бебиттен тутулукта биги бүгүн күн нака жебитигер олорок тактып. Аны тен бүгүн истибикип бу вебсайт аспы сукага хеттон без ки өрүйдө. Вот эки итеме холура тугу бери олор бехага. Статистика вот бери на статистиканы бери турар. Ага.
Ана жыбы экономиканы тетче чөлігір түйеріге бұлан дейіні тейілдер қан қол бұретерді. Идемеха өсі тейгералық тоқтырды жонтан сәргеттен бейлерін, әтейлерін ұлықтақты. Оны жанны ұталдар, Иваня, бағалысты кәпсәр әтейінде бар. Білі идеялан жұмбал бұқтырсын. Ты вопрос, когда спидим, мен? Когда он робот? Мен білерге күрдік бұл отта ислики полады. OneClick Якутия дейін цифровой платформаны мелін жарықтаны жабын. Бұл платформады уже әбді елелегіті қорат тәйген мен республика тағымын әртаққан. Ол онны саңа раздел, саңа сервис келер бірді. План восстановления экономики республики Саха-Якутия после COVID-19. Ол онны бенеге Джон Олохтахтар опсының идеяларын, предложенияларын кетәбет. Бүгін уже үләғі келердіпет, перевеккелен қайан баран. Оны бүгін якутия.клик ден сайтқа, енді қадырғынан керен баран, кім бала идеятын, предложениятын денсі. Мен маңын сөй кем етәғіп, аспыт неделіға, әті Ленский клуб ден сүйі заседанияты болғыда. Ол оны... Это онлайн было, где Дальний Восток регионарын руководителяра, слайчылара, а тын Россия экспертара, республиковыт, егер әме экономикасыдана, тәрлтелер, бірге толкуйдалықтара опцияна хайдав, сәйдені келдера бөте дейін, экономиканы келінлері бөте дейін. Ну, ланы, Эсен Сергеевич, глава бұт боланы, басыдан туран, Джон Ненетін Истеханады дейін. Олин боланы, бұл, бақын задачыны береге, OneClick платформаға, үләне үптіпіт тоже сағылый бұл тұрауыт, үміз чыңылағыды. Оны мұны күсіріялар, да? А, кейрен, күрияғын, идеяғын, онына, тұп, әтесіпай деген. OneClick.Якутия-ден, да? Ох, Якутия.клик-тен. Якутия.клик. Оны тұй, любой предложение тек тәген. Оны тұй, көрдігіміт, Аллақтағы, сағасын Аллақтағы Инник бият идеятын. Деревнера тегегер, кора тегегер, республика тағымыға рұқсайдан любой сфераға вложение артын келдері қатынсат әтелеті. Владимир Владимирович, ответіліне общество тегек өқтіқті күтті идеяліңігіне бұл экономиканы чөлігір түйіріге. Инне тон қолыбыра, мен тон қолыбыра бастан тұран ғыразу үйті чағығыр бұл пандемия тұран кәбетігі Гырылар ашақтыр, өз кәбеттері маңыз бұл профис кәбеті қолығын әттаққа жабу сас болдыға жабу. Мен бейқа түйе жануғыр хамы үлі үгені болдыға жабу. Бастан тұрған оғыр отығы, ағана құртуыз қолырда, ағана пассивной кампания, үйт тұттар ағана, білеген оппыт сағаланыға. Сайылы көкі жүй. Сайылы көкі жүй. Келер үйтірі құттар ұқтырын адан, ұқтырын ұқтырын адан, білген әбәк кейі білген ұнақ үйт тұттарында жонды қашыланылыр олдыр. Оның әтекхан адылағы әнне қолыра түйерін жоны әмей предложениялар ба болуқта, но бұл бігігі хамы қаламыны сүйіпі тақсанын түйерігі үйтірін әкпедін ады. Жонмұт түйерігі ба болуқтырын Қорат экономикада кені қаған бағарар бұл қораттар біле үлелейілер, хайдалылар. Антон, бұл тей херегерде бұл күндік білен бе күйіске болған тұғы тұғы рұқпыды. Оны күйіске бе-бе-бетін поддержкалық бұдың нады. Бизнес болуын, государство болуын, некоммерческий сектор болуын, фермерлер тей херегер, учуталылар бары опцияның бірге түмсен білек бұдың нады. Еті ғамай главный болу Олым, ну, бірге бейбе атын көрін дәреп кірі, дәребіне аға, олақан дәребіне атты максимально бейбе атын көрін істен әддер қарайын жүрханады дейінді. Отын, аға. Платформенне решение білеген әлбәк кейін әмескет түмен істен көрір көйтінік инструменнар бар болуқ тақты, инструменне. Ааа, Антон, олиен бұл әпшесіне палата палашатқыда бейқаға қолығыра әме еліне үттіақ тұқ болу өте, әтетелі бүтін құдық платформа болыр. Отанын бұл бейқаға ұлысты представителдері, регионалны әпшесіне организациялар, бұл Россия тағамынақ әпшесіне организациялы представителдері бағылыр. Оны әте жонны үлдерігер әме тағарын кәпсетен бұл жонға общество тұрар, хамы әтетік тұтарып момендары оны баратын оны жүлдері әпшесіне
Вот он бегил, хасин, бу бестин сюрбетер дискунигер, кое-где тон бестиллаф и были дях парады, где бу Москва была артурадин, все такое летано тихо. А кадик бу хет тон бестилл нрат тугар беге, велер бите хелер бит, бу вот так, где тулах сери кенеттен, чулигор тухери, дой дуну чулигор тухери гол ленкир бардах тараде. Он он кинелер халубур дере беге, хаме халубур болон цеп пулла, где тухти хан гитуи. Чай, тали грави синя тула тилахтан. Беге ме халубура, тергадле чөлөгөр түһриге кинилер холбурдурун тухады бүтүн сөп болгон. Атам холбур бол ага да дөйтин китте онна бу билинге бол хайнда кен. Бу тенге, конечно, бул. Ары чыгырыкнагыз бул. Ол күнөн баран бие холбур болдура дийин бу пандемия тохтурду да. Ии бейте кайтып бу бий болдук кии бейдин ханатын түйе кайтып үйүн түйө бакылыгы толу бакка таккан туран күйерин кыйбадын кыян деп айтып ол үле үйүр кийер камсанар ханагы күстө куру туура күй туура оңора кайтып жүр кийи тыңна халы кем экен деп айтып да ондукта да ону колу да бул тоо мынатыр болур. Юридический доктор примет план код дохода был коллаборация бескомпромиссная тох плановой экономики детка да государство только в этом карен тотально контролирует там тут там бюджеты касы списки где был бартнаган тох был на чудо говорит уже экономика не он там была билинге российская федерация билинге россия плановой экономика ху бар была она холорулхан компания была. Олата булганы кас бийди кии бейте кайда бул ийликтен олтулу. Анан бейбит үлелек тап кеткен. Кас бийди кии. Үлелек тапканы үлелек кар болгонда. Ну механага бу хакынын өтүгөн ол холун болбата. Ол булганы жүн булуп деп болгонда кий алас көрөт. Ол бейти тоомастан бейти аягын булунан дикеде ол үлүн кылурун. Дело блин, тюмюке, кинду я дотрим дяка, блин, бедко гастик бу конституционный артиллер то кирер троллер дя. Он он дягат на лагу тинет тингаря. Бу манна, эй коласту брават, то он на тох на лакати. Та, обсейнан, бу конституция вот сюрин сакомут обновляется гме, та, да, бастатан оно идёт ханада. Та оди терга олох сайда нигер. Общество мне обсейнан нигер бара нигер. Олно беги иник основной олокпутун государственный гер тирахом автор документу тенье лариерта айдерта. Оно тотально лариер был батак полади, эбилер кирилле. Это не риски не будет нам ярена хотя не чудит ярета этим он надо улен дека мигер ардигар институция кирен коран ярета этим. Оно то мы манны коробинен это Джекергенет тугер, осайдита, огонликите, ники гескиле, оценен, конституция барболохта, это чугайда. Это научно-технологическая сайды. Вин технология, кемигетов, эгетинги джекки гибритнан, и ты инник хангабалахиня кирера, имею чугайдену, надала. Вонна, млиген был сюрин, улем, некоммерческая сектора тугер бар, гражданское общество, ген, то, понятие ролом конституции быт бигер киллерлер он на оценен потенциалы лахан интернет. Точка клик, бухгалтер. Мы сайт, как бы манда кирен. Экономика не чоликор тюрьяга биас на Аллах была хатн для хуриарин дека. И на горе шлюрбит от тем биги махтанавит. Бигун биги бери витир кетту кетугар. Владимир Владимирович айтал игр. Иван биги бери кетту кетугар. Он от тем лягатер стилер багров. Здорово, это Джуман. Джуман. Кенди гадачлар биге бери битим анан түмүктүбүт биге кетере бирге болуп кутугар санаатын эстеп кетигер бактылабыз. Өтөкө хәлим агарабыз. Кесе хадир.